Tartu Ülikooli peatreener Indrek Visnapuu, millised on Tartu Ülikooli eesmärgid algaval G4S meistriga hooajal? Meie võistkonna jaoks kindlasti eesmärk on mängida tiitli peale, et vähem, aga me kindlasti ei lepi. Kes on konkurent selle teel takistuseks? Kindlasti on Kalev Cramo põhiline konkurent, et ma usun, et hooaja lõpus ikkagi finaalikohtadel on need kaks võistkonda ja finaali eitlus tuleb ka tuline. Millises suursjärku jääb Tartu Ülikooli eelarve? No, minu teada on see samas suurusjärgus kui eelneval hooajal, mis on kuskil vanas rahas siis 10 miljoni krooni ümber. Millistelt mõtled sa võib-olla sellel hooajal suuremat arengut kui on olnud eelnevad hooajad? No, meil on praktiselt pool võistkonda noore generatsiooni mängijaid, et nemad on kõik arenguhüppeks nii-öelda võimelised, et mõned mängijad on rohkem juba praegu pildil olnud. Ma usun, et Tanel Kurbasel on nii-öelda parem õnn kui eelmine hooaeg, kus tal oli kaks väga rasket vigastust ja tal jäi praktiselt hooaeg vahele ja tema suudab nii-öelda võimed välja tuua ja välja mängida ja kindlasti teine on ma arvan ka Rain Raadik, et ta on nüüd saanud ka mängudes nii-öelda seda treeningut, mis ta on teinud ja mis temaga on vaeva nähtud, ta on seda nagu saanud ka mängudes välja näidata ja ma loodan, et see annab talle endale ka indu veel. Kes võiks olla see mees, kes sel hooajal Tartu Ülikooli nii-öelda liidri koorma endalule võtab? Ma arvan, et meil on tagaliin on selles mõttes hästi ühtlane ja suhteliselt selliseid erineva amploaga tegijad, kes täiendavad väga hästi üksteist ja ma arvan, et tagaliin ongi see nii-öelda liidrit, et ühte mängijat hetkel ma ei hakka välja tooma. Nagu. Kuidas olete uute meestega rahul, Kristo Saage ja Pille Eemis? Aga ainult positiivne, et suhteliselt valutult on sulandunud võistkonda nii platsi väliselt kui ka platsile ja ainult ma arvan, siit saab veel nagu paremaks minna. Et. Kas oli ka mõni mängija, te himustasite suvel, aga kahjuks pidite ilma jääma? Neid nimesid käis palju läbi selles mõttes, et ühest on siin juttu olnud ka varasemalt, et Timsa oli meil vaateväljas, temast jäime üsna viimasel hetkel nii-öelda ilma, et aga ühegi teise mängijaga nii konkreetseks nagu ei läinud, et olid juba lepingu tegemised nii-öelda valmis. Et. Kas nüüd, kui Tartu Ülikool mängib ainult kahte sarja, ehk Balti liiga ja Eesti meistrivõistlusi, siis kas see G4S meistriliiga saab ka suuremat tähelepanu kui eelnevatel hooaegadel? Selles mõttes, et ta on nii-öelda see kodune liiga on ju tegelikult alati tähtis olnud. Ilmselge, et suurem tähelepanu koguneb nii-öelda kevade perioodil. Eriti nendel võistkondadel, kes nagu OEA lõikes mängivad ka muid liigasid. Aga see on selge, et nii-öelda Eesti meistriliigas on nii-öelda kui tippu ja tagumist otsa vaadata ebaühtlane, et seal saab teha valikuid mängijate kasutamise osas ja lähtuvalt sellest me ka tegutseme, aga ilmselge on see, et me tahame põhiturniiri võita ja playoffideks koduväljaku eelise teenida. Aitäh!